uas nws muaj muag, muaj qos. Yog peb cov Hmoob ntawm lub zos Me Pov. Tab sis los tsis tau muaj hauv ntawm, uas yog muaj lub tim 22, lub tim 22 no yog Soo Yauj, lub tim 22 no yog Soo Yauj. Yuav tuaj dua lub tim 22, lub tim 23 no yog Daj Lwj, nws yuav tuaj rau lub tim 23. Lub tim 24, 24 no yog Tsom Xyooj, Tsom Xyooj yuav tuaj koom peb kev lom zem rau lub tim 24. Lub tim 22 mas Soo Yauj, Soo Yauj tuaj hab, peb yuav kom peb tus ntxhais huv zos nuav, nws mus tos tais Soo Yauj, nws mus Soo Yauj, tus ua ke hab. Ces kuj yuav lom zem heev na, lom zem heev. Lub tim 23 mas Linda tuaj, tag tuaj lawm, ces Linda yuav coj Linda cov ham thiaj plaub tus tuaj koom hab na, yuav tuaj koom, yuav tuaj hab yuav ua xim xaam rau peb Hmoob YouTube.